wasted. My heart grows heavy. No niin, lumelautur Lemmo, palun paar sõnaa tänase sõidu eest. No, mis ma oskan öelda, ma ei tea, see ise määrid laua on ikka hoopis teine teema. Kõradi määrdemehed ees. Mul kontakt läks kaduma, mul on muidu oli hea kontakt oli. Aga see, kes mulle seal kontakti andis, kontakti kontakt nii öelda. Yeah. See kontakt läks kaduma ja ei tulnud seda tulemust ikkagi täna ka. Et ma proovin selle kontakti vahe kuradi kätte saada. Siis ehk tuleb jälle tulemust. Aga oli jälle nii nagu oli, et treeningutel üli hea, aga siin võistlusoludes ikkagi ilmselt see närv ei pea vastu ja ilmselt peab ikkagi mingi muu alaga tegelema hakkama. Ega ma ei oska nii muud öelda. Rahvast on loomulikult palju, et see ka segab, et ma olen sükkane üksik võistaja rohkem, kui on palju inimesi, see ei sobi. Mitte. No vaata, näita nüüd, kui palju siin rahvast on. Kas määrdemeeskond jäi veel vaatama teid? Ei, määrdemeeskond, mul enam kontakti ei ole. Saatsite koju ära? Jah, nüüd mul on uued kontaktid, aga need ma kaotin ka ära. No me täname ja me soovime jätkuvalt edu teile. No aitäh. Kõige hea. And you forever I follow, you'll be my holy ground. You forever I follow, yeah, in immortality. Je suis pas celle que tu crois, aucun cabron ne m'a touché. À part toi, caballero, non, personne ne m'a touché. La cocaïne, infime ma femme. Je suis une clandestine à Miami. La cocaïne, infime ma femme. Je suis une clandestine à Miami. See oli küll hea raid. Parce que d'autres m'ont décidé, des gringos tapent dans la cage.
me sacrifie des destinées. La cocaïne, la cocaïne, la vie, ma famille. J'suis une clandestina, ami, ami. La cocaïne, la cocaïne, la vie, ma famille. J'suis une clandestina, ami, ami. La cocaïne, la vie, ma famille. J'suis une clandestina, ami, ami. La cocaïne, la cocaïne, la vie, ma famille. Oota, tule, seal on jää ja siis seal on... Ma ei tea, määrdemehed tegelikult ikkagi tegid ära mul täna selle. Ega ma ise suurem asi täna sõitja ei olnud, aga... Aga noh, põhimõtteliselt ma ütlen, et olud on nagu on, aga ikkagi määrdetiim. Ei, mis siis edasi? Edasi, ma ei teagi, mis saab. Lasen selle kordi määrdetiimi lahti vist. Yeah. Ma pean ikkagi ise vaatama, kuidas see... Täna ei olnud nagu see päev, et ma ei teagi, mis nagu valesti läks, aga iga kord, kui hakkab mingi võistlus pihta, ei ole see päev. Treeningutel kõik üli sojub, ainu. Kõik, noh, ma olen parim, ütleme nii, et parim. Parim. Aga siis, kui tuleb võistlus, siis just kui teised oleks paremad. No täna on intervju eest. Oi, vittas! Oi, vittu! Oi, oi! Oi, vittu, mis ma teen nüüd? Ei taha! Ma tulen silga sul ära! Vittu, sa ei saa siit minema! Ei saa! No keskus on enam vähem, aga no see tüüp, kes muga koos sõidab, see on ikka täielik kõradina. Ära tegija vä? Küll ta ise teab. Ja nii seit saigi läbi selleks korraks. Siit lõpetab tänane ANTON raadio. Ja... Riho lemmik on. Riho lemmik on.